Kui see ei ole oluline, et ehk küsimus on, et milline on siis meie tehnika ülikooli roll väljakutsete lahendamisel ja täna siis ongi mul hea meel, et me teeme mõtted algute raames esimese mõtteharjutuse. Võib-olla Targaline tippkeskus on selline väga-väga hea näide sellest, kuidas inimesed tulid lagedale ideega, ülikool eraldas taotluse kirjutamiseks vahendeid ja ma usun, et ka nende fookusvaldkonda kaudu me võiksime sama metoodikat või sama printsiipi tegelikult kasutada. Võib-olla me peaksime mõtlema ka selles, et kuidas moodi kogu kõik energeetika teemasid ülikoolist tõmmata ühe mütsi alla, et noh, kas siis tõesti niimoodi, ma ei tea, energiapoliitika tippkeskusena või... Et me kindlasti nagu tahaksime tõesti panustada nagu sisuliselt, et mitte nii, et teha nii nagu siiamaani on tehtud, kuidagi statistiliselt, vaid vaadatagi seda, et meie keskkond saaks hoitud ja meie majandustegevuseks alles, et, no, et ma ütlengi, et tegelikult me oleme sellega tehnikaülikoolis tegelenud ju algusaastatest peale, et insenerid eesmärk on alati olnudki ju millegi efektiivistamine, protsesside efektiivistamine, kasuteguri tõstmine, kasvõi ka vee puhastamine, noh, see loetel on nagu tohutu, et me oleme sellega kogu aeg tegelenud, et ka see nüüd kuhugi kaduma ei läheks, et meil need kompetentsid on olnud ja me neid ka säilitame. Ja ma loodan, et siis tuleb nüüd palju uuringuid ministeeriumist, kus te meid nüüd kaasate nendes. Või tegelikult hästi paljudes stsenaariumites kokkupanek on see, mille võimekust ma tegelikult tehnikaülikoolis näen ja mida me võiksime ka riigile pakkuda. Eks siis, et ka sellised stsenaariumid, mis ei ole normatiivsed, aga mis meile tunduvad, võiksid realiseeruda seda tänast maailma vaadates, et ka need aitavad meid tegelikult neid leida, neid võtmekohti, kust me peaksime edasi minema, mis on need lahendused ja milline see riik võiks siis tulevikus välja näha.